eis eben hei zu Suessem, dat ass net ëmmer ganz evident, well mir hu vill Kanner, et komme vill Wunnenge bäi. Do muss een ëmmer oppassen, dass ee genuch Plaz an eise Schoulen huet an och an der Maison Relais. Aktuell hu mer dann e ganze Koup Chantieren, dat ass eng Kéier an der 2000, déi elo geschwënn sollt fäerdeg ginn. Dann hu mer awer och zu Suessem, wou och e Chantier am gaangen ass, wou mer dann nei Capacitéite maache fir d'Schoul an och fir d'Maison Relais. Aktuell ass et esou, kënne mer stolz sinn, dass mer hei zu Suessem keng Waardelëscht hunn an eise Strukture vun der Maison Relais. Dat heescht, Leit, déi Plaze fir hir Kanner brauchen, déi hunn alleguerten eng garantéiert Plaz. Also als Gemeng Suessem verfollege mer effektiv och eng gewësse Philosophie. Mir wëllen engersäits nohalteg bauen, dat ass ganz kloer, dass mer wëlle probéieren eis Gebaier esou ze maachen, dass se ëmwelttechnesch wäertvoll sinn an och kënnen eventuell wa se eemol missten ofgerappt ginn, och erëm déi Stoffer all kënne verwäert ginn. Et ass awer och esou, dass mer an Synergië mat anere Gemengen am ProSud elo zum Beispill eng bioklimatesch Koart opgestallt hunn. Dat fannen ech och ganz wichteg, wou een da gesäit zum Beispill, wou si Kaltloftschneisen, wou ee kann abauen, wann een e Projet baut, oder och wou sinn Iwwerhëtzungen am Terrain, dass ee kann oppassen herno, wann een eppes baut, dass een dat berücksichtegt an och do kuckt, fir dat dann esou gutt wéi méiglech ze maachen, dass dann engersäits net ze vill verbaut gëtt an awer Grings an den an den Dierfer an eise Gemengen weider ka bestoen. Soe mer mol esou, den Irlenger Terrain, dat ass e bëssen eist Suergekand hei aus der Gemeng, well dee läit e bëssen engem Eck do, wou ëmmer vill Waasser stoe bleift. An deen Terrain gëtt all Joers nei ugeséint, wou se och ëmmer gesot kréien, de Veräin hei, passt op, Dir däerft net éischer drop, bis alles fest ugeséint ass, mee well eben esou vill bespillt gëtt. Op der aner Säit, wou mer frou sinn, dat se vill Jugendlecher hunn, mee den Terrain, een Terrain fir esou vill Leit, ech mengen, do leit deen Terrain drënner. An do hu mer eis gesot, da muss mer awer deenen, deem Veräin eng Méiglechkeet ginn, fir en aneren Terrain, dat se der Jugend kënnen d'Méiglechkeet ënner gudde Konditiounen ze trainéieren. An do hu mer misste kucken, wou mär als Gemeng nach Terrain hunn. An si mer op déi Plaz do getraff zu Éilereng, wou mer nach dee klengen Terrain haten, wou et méiglech war, do deen Terrain ze installéieren. De Sport huet e ganz grousse Stellewäert bei eis an der Gemeng, net nëmmen de Kompetitiounssport, mee och de Fräizäitsport. Zum Beispill 2025 loosse mer eis dat 3,2 Millioune kaschten, nëmmen den Ënnerhalt vun eisen Halen, d'Personal, wat sech dorëms këmmert. An extraordinär Projeten hu mer dëst Joer am Budget fir 1,6 Milliounen och. An do war elo deen dote Projet, dee mer dëst Joer ofgeschloss hunn, dee war awer schonn d'lescht Joer am Budget.